Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 17, karian 14 khou rui 20. Jisu rui ravsic gutmei gaanvmei na khat ta tigay lungmei. Kaniw rui meic kangdai bammei bam khou guang pwkhou, meic ganv khat pu rui Jisu daeng khou guangna kahu khou khukswn keyna sa the, Poubauhmei, anac mpouh ta zauzianlou o. Kakhou theilanmei ravpuat naina mai le dui khou katup sina kamei pun keyna ryanra sina bam the. Kumna ai kata nang ziap nunc khou phungc guang the tiki, kaniw rui kata tigaylou ngam mak khe. Jisu rui mundawna sa the, He, lwm makmei khatni zay mbiakmei meic kin thiu, ai nangniw le asan bam nina cho? Asan nganvna ai nangniw le bam cham nina cho? Akhou kata khou hei laguang o. Jisu rui ravsic ta tei lu the. Khoutei ravsic tei mi na khou tei rui pat kan the. Kumna mi ding khou tei mi na tei gay dat the. Khoutei ziap nunc tei Jisu daeng khou kaniw charai swna guangna sa the, Tabui sw tina aniw mi ta tei nthau pat ngam mak tu cho? Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, Mi hei nangniw lwmmei nthiam ti nai e. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, nangniw lwmmei ganaeng thudina sini nai thei, nangniw rui mi luangc bu ti hei, mi khou rui mi thangc tei kalai ta kan o twna sa ti thei, kalai ta kan puni. Nangniw khang ngam mak tuang khat sini nai ni tu hamh e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiakmei chai kaina guay thiu, sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc guay ta lu kan e. Tabui zaeng khou rui tei kaniw guay lwmmei nsuanpui zaeng khou rui, nangniw lwm makmei khatni zay mbiakmei meic kin thiu, nangniw ta ai asan bam duang bam nina cho? Nangniw lwmmei nthiam e twna mphut kan e. Tabui zaeng khou rui ti thei, asei tuang gaychamv khou aniu rui kinglou kanmei tei kumna ganv khat pu rui na Jisu daeng khou guangna khukswn keyna, Anac mpouh ta zauzianlou o, kakhou theilanmei layna nai the, ravpuat nai the, mai khou mi dui khou katupna kumna pun keyna ryanra sina bam the, kata tigaylou o twna huaypui huaycha kan e. Mi ganv khou tei Kaipouc Jisu Khrista rui na kaziapmei nunc guay ta lu kan e, nangniw lwmmei nthiam e sa kan e. Kumna ravsic tei tei, lu pi ganv khou ravsic tei Kaipouc Jisu Khrista ma khou kangam khatsin mak ge. Kumna ravsic tat kan the. Nawmeipu theilanmeipu tei gay dat kan the. Lwmmei paan rui nawmeipu tei tigay kan the. Lwmmei paan rui Jisu Khrista amu daihmei khou guangna, doctor daihmei, tikuak tigayloumeipu daeng khou guang twna gay kan the. Mei tu lwmmei paan rui e. Heikum twna aniu tuang lwmmei hei ganaeng thudina sini nai kan e thei, luangc bu ta tikalay ngam e twmei tei, sei tuang gaychamv khou rui na aniu kinglou kan the. Guay, lwmmei ta kabuan ti thau khang hei kung e. Aniu panty, aniu Christian panty taw taw, mi tuang kin khou technology rui kummei thei, tabui rui na taw mphauh bammei kaganv khou aniu lwmmei ta titip khang kung e. Lwmmei ta aniu rui na how mak ge. Aniu miktiatmei ramlwm na lwm bam e. Rigun makmei khatni aniu khou Ravguangc khou lwm tipnimei nganglou nimei tuang ramlwm tei aniu khou daina mak ge. Kum ti pi zaeng khou rui nthiammei ganv guang bi ganv khou aniu Amen twna sa khang kung e. Nthiammei ganv guang bi ganv khou Jisu Khrista ata zauzianlou o, Poubauhmei ata zauzianlou o twna sa khang kung e. Nthiammei guang bi ganv khou, swnuhmei guang bi ganv khou, rari simei guang bi ganv khou, katuak katinmei guang bi ganv khou, Jisu Khrista khou paklou makna, Jisu Khrista khou nganglou makna, katuang advice ta khalou khang nai makna, zizi makmei ra khou kummei thei, baihbaihmei khou, meipa meipy khou pak tana, mingsian zau tana e, tabui e, nang tuang syan mak ni thei, mingsian zau tana thow rui laa kana cho twna phu thau the. Heikum mak ge thei, nang kaikhunc khou rari gay khang na ruai puanna kumna zizi mak tuang ra sw ta the. Heikum mak ge thei, baanv pa zau tana, nang tuang fortune telling khou ta lana, ai kum ni tha, ana kum ni tha, ana hei meic daihmei sw puni dai, apanty khou kum puni dai twna, heikumna zauc tat the. Heikum mak ge thei, aniu panty khou taw hei, kaikhun khou sini, zizi makmei tuang ram lwm superstition hei mpeyna nai bam di he. Latkhang kiu kaikhun khatna khou ruina, ai, ganv khat ruina nai pat biak, ganv khat ruina nai kai biak ta nuh mak ge, zaengna khatna khou. Ta tammei tei ganv khat, suai baengmei kummei thei, twmei accident kummei pat bam khou ni nuh e sa e. Kaikhun khatna khou rui, zaengna khatna khou tat tam nuh mak ge nai pat nai kai. Heikum mak ge thei, tabui sa ni cho, aniu khou superstition mpeyna kumna, zizi makmei tuang nai bam e. Lwmmei ntip khang kage nai the. Aniu panty khou hei lwmmei ntip khang kage nai e. Tabui zaeng khou rui, aniu tuang ram lwm hei ntip mak ge thei, swnuhmei guangmei kang khou, ryanramei guangmei kang khou, aniu khang tinduang liang puni, ryanra liang puni. Tabui sw bo ti thei, aniu buak khou hei, zizi makmei tuang ruina control sw thei, Ravguangc khou lwmmei ta tisuan puni the. Aniu panty khou ni movie, video, horror movie, pingmei tuang, ravsic tuang, mei tei magic tuang, Seitaan tuang zauc lang ti thei, aniu lwmmei ta tisuan kai e. Hei ti kumna aniu panty khou ni katuak katitmei, kummei thei, zizi makmei tuang, meic pa meic pi khou kummei thei, raning makmei khou tatlou lana, mi ruina kum salou ti tui, mi vision na ruina kum salou ti tui, nang kai kum ti tui, nang kai kum timei thei kum an thi tui twna, aniu khou pakzin pakzana kumna, zizi mak khou lwm ta bam khou ruina meic pum pak kasik ngam. Kai Catholic rui thu tabui dilou bo. Lwmmei ntip bo. Naw nian ni thei, swnuh naw nian tei, rav zauc ta ro, doctor zauc ta ro, pu ni tu bo, rav kalum o, kummei tei gay puni. Hei meic phaan khang ta science le reason ruina, scientific tuang investigation, doctor nunc ruina tiipat nimei tuang pu ti tei, maansei gay thu lwm mak ge. Zizi mak tuang, zizi mak tuang khou, dui raeng sinmei khou kummei thei, aniu ruina, tabui sa cho meic pa meic pi khou pak ta rey ra e. Syan kei raumei ta, lani khou rui ni kummei tei, instant healing kading khou tigay datmei khou rui ni. Guay, maansei tuang machun tu hei ti the. Ai doctor ta de thei, scientific investigation kummei tuang scanning tabui khou rui syan kai ngammei kumna, hei khou ta de gay puni the twna, kumna ta ra e, hei khou ruina. Maansei gaanvsaekc thu si khit si khitmei ni mpeyna nai e. Rav ni kalum ni nai e, phu ni phu pat ni nai e, tabui tuang leina khou rui cho. Chumhmei Ravguangc khou nganglou ni nai e. Kummei ganv, ngammei ganv khou superstition, lwm zizi makmei tuang superstitious belief, lwm ta bam khou ruina, leina thu si guri. Thow khou ta dat khang. Heikummei ganv khou aniu tuang ramlwm hei ntipna bam khang nai e. Ganaeng thu dina sini, aniu khou nrauloumei tei kabuan ti thauna, kabuan ti thauna tidai paru. Aniu lwmmei tei aniu tuang taanv khou lian puni nai e. Heikum mak ge ti thu, tabui sw nina, kaziap nunc guay kumna, Jisu ziap nunc guay kumna, aniu khou maansei ruina guangmei ganv khou ramh swlou khang thay makna bam puni. Puangmei rui, kummei thei aniu rana khou rui ngam puni twna taanv taanmei. Ravguangc zanc khou rui taanv taanv mak ge thei, Jisu Khrista zanc khou taanv taanmei thei, aniu ni sarimei taanv taanv bam ngam mak ge. Lwmmei mak ge thei, aniu khou ryanra tinduangmei, ravpuat kummei guangmei ganv khou hei, kummei thei katuak katinmei khamnamei guangmei ganv khou lwmmei mei tei, meicpum zeicpum tei hei tinsuan kai e. Maansei tuang lasa lu suan khou rui, kummei thei duai raeng lam khou rui, kummei thei zizi mak tuang lam kaphian bam khou rui, kakhan bam khou ruina, meicpum tei tisuan kai e. Lwmmei titip nai e, lwmmei titip lana mei simei gay makmei tei hei ngam khou ti tu, lwmmei khou nai e. Kumna Ravguangc khou lwmna, doctor ni zauc ta ni nai e, pu ni tu ni nai e, tabui bui tuang ngam pei kham aniu guay rui sw kai ngam ni e. Superstitious belief kaguay tei hei ganv kai ngam nina the. Ganv kai mak ge thei aniu guay tuang Catholic tuang ramlwm hei, Christianmei tuang ramlwm hei maan puni the. Heikum bi zaeng khou ruina, lwm timna bam khou, meic pa meic pi khou, lwm dat ri tho, tat dat ri tho. Tiki aniu Catholicmei tuang Eucharist khou, sacrament khou lwm o, doctor zauc ta ni nai e, ramh guay ta kai nimei khou ta ni nai e. Jisu Khrista rui saloumei lat tei, aniu lwm timna bam khang nai e. Pu Ravguangc khou lwm bam khou, tabui sw ba tu the, lwmmei tuang ravsuai, ravchaptatmei tuang ravsuai tei kangam tan e. Heikum bi zaeng khou ruina aniu khou nchanmei tuang, katuak katitmei tuang, ryanramei tuang guangmei ganv khou lwm ti bam khou twna, ai rui karianmei tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc lwmzian, Ravguangc khou lwm tipmei tuang kaipat tei aniu khou tiilou datmei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.